I am here before you with a deep sense of purpose and enthusiasm and commitment to implementing OCTA's mission and vision. It brings me great joy to witness the consensus on the added value of OCTA during this morning's roundtable discussion. The vision to contribute to a world where the interests of the overseas countries and territories are acknowledged and fully integrated into the global agenda resonates deeply with our values. Awe a tuma lugar e conferencia ministerial di e paisnan cu ta miembro di OCTA. OCTA ta un asociacion di 13 pais cu tin un laso especial cu Union Europeo. Nos no ta den Europa, pero nos tin un laso si. Bo tin e OCTA hulandes, cu ta Aruba, Bonaire, Corsou, Saba, Sint Maarten y Eustatius. Bo tin tambe OCTA frances, cu ta French Polynesia, New Caledonia, Sint Barts, Sint Pierre Miquelon, TAF y Wallis y Fortuna. Y bo tin e Dinamarca, cu ta Groenland. Durante e reunion awe, nos a firma declaracion den cual nos ta aproba e maneho financiero riba, nos ta aproba e budget pa otro aña, pero tambe estrategia nobo pa nos pa haya mas fondo pa e tres paisnan aki y pa haci mas sencillo pa paisnan por yega na e fondonan aki. Tambe nos a eligi presidente nobo pa e comision ehecutivo, Executive Committee, EXCO, cu ta señor Adi Thijssen di Aruba, Corsou, Groenland y French Polynesia tambe ta parti di comision akinan. Anto, ta un dia cu hopi debate, hopi discusion, pero sumamente positivo. Y na fin di dia, m'a acepta e presidencia di OCTA, di full e asociacion akinan, den nomber di tur 13 pais, m'a splica kico ta e vision con duro nos ta bay traha pa zorg pa tur pais por haya mas fondo, pa asina por ehecuta mas proyecto. Y otro aña, e conferencia ministerial aki lo tuma lugar na Aruba, cual tur e 13 paisnan tambe ta cordialmente invita pa esey. Como presidente nobo di OCTA, lo mi bay concentra riba percura pa e comunicacion cu e Comision Europeo, di Union Europeo, ta mas miho, mas habri, pero tambe pa realisa cu pa nos como isla, despues di e pandemia, por ta mas fuerte y resiliente, nos mester di mas fondo di Union Europeo. Y mi tin tur confiansa cu nos ta bay logra esaki. E hecho cu awor cu nada, mi ta presidente di OCTA ta algo hopi importante pa Aruba. Pasobra ta atraves di OCTA, nos ta yega na Union Europeo pa nos haya mas fondo. Ya den pasado, Union Europeo a yuda Aruba cu varios proyecto. Por ehempel, expansion di nos aeropuerto na aña 96 ta fondo di Union Europeo. E Parke Arikok, e camindanan cu awor traha den e parke y e Visitor Center, ta fondo di Union Europeo. Bloedbank, ta fondo di Union Europeo. Nos facultad nobo na Universidad di Aruba, Sistem e Facultad Tecnico, ta full fondo di Union Europeo. Y awor aki nos tin honor cu nos ta bay fondo tambe pa e proyecto di digitalisacion. Esey ta tuma lugar mañan, firmamento ta tuma lugar mañan, door di minister Geoffrey Wever, cu tambe ta aki na Brussel, como e oficial autorisa pa firma e acuerdo financiero, y nos ta haya 4 miyon euro tambe pa nos traha e digitalisacion di proceso y e servicio di gobierno. Dus cu for di bo cas, comunidad di bo cas of na bo trabou mes, bo por tur informacion cu bo mester di gobierno, bo por haci transaccion, bo no bay na diferente departamento di gobierno busca un formulario, hiba un formulario, e papel di 5 florin ta stop di existi asina. Esey tur un proyecto cu mañan nos tin honor di firma pa asina nos consiga e fondonan. Y door cu awor aki presidente di OCTA y colega Adi Thijssen, presidente di comision ehecutivo, nos por traha aun mas duro pa Aruba haya mas fondo di Union Europeo y pa tur e 13 paisnan cu ta miembro di OCTA tambe haya mas fondo.